dobrovoljačkim četničkim odredima u Užicu pod komandom Srpskog oslobodilačkog pokreta Otadžbina, a čiji je vrhovni komandant u Srbiji bio Nikola Kavaja. U maju 1988. mi smo digli ustanak, zauzeli smo nekoliko gradova, između ostalog i Užice. Tačno se sećam, moj jedan drugar koji više nije sa nama i ja smo prvi okačili četničku zastavu u centru Užica. Lokalni garnizon JNA i deo narodne milicije se pobunio. To su bili pošteni rodoljubi. Na našoj su strani bili, nikad nisu bili komunjare, ali su zbog posla i zbog službe morali da nose petokraku. Kad je došlo vreme, oni su tu petokraku skinuli. U isto vreme sredili i mi, sarađivali smo dakle sa njima. Ja i meni slični, mi nismo bili pripadnici nikakve zvanične vojne, policijske ili tako neke formacije. Mi smo bili u zakonskom, legalnom smislu samo civili. Nas su u tajnosti obučavali oficiri i podoficiri JNA koji nisu bili verni komunističkom režimu i naši ljudi, četnici, koji su dolazili iz emigracije. Tajno smo se naoružavali, tajno smo trenirali i kada je došlo vreme, digli smo ustanak. U to vreme smo verovali da od komunizma ništa gore nema. Tito je umro još godinama pre. U tom trenutku činilo se da je najbolji trenutak za konačno oslobođenje naše otadžbine. Svi, ali apsolutno svi rodoljubi u to vreme uspeli su da stave po strani sve svoje sitnije razlike i da se ujedinimo u jedan jedinstveni front, u front odbrane srpstva, zajedno sa nama iz pokreta Otadžbina, oslobodilačkog pokreta Otadžbina, su bili i četnici Popa Đujića i Ljotićevci čak. Znači, njihova deca, njihovi ljudi koji su ostali u otadžbini, kao i oni koji su došli iz dijaspore, koji su prebegli posle Drugog svjetskog rata. Svi smo shvatili da je bilo sad ili nikad. U tom trenutku je komunistička vlast u Jugoslaviji bila najslabija. Godinama pre toga dešavali su se upadi i teroristički napadi i od Šiptara i od Ustaša, pa su i naši ljudi, antikomunisti, pravili svakakve incidente. Dezerterstvo u JNA je bilo masovno, svi su se nama priključivali. Ja ne mogu rečima da opišem taj polet, taj elan koji smo mi u to vreme imali. Bilo je bitno 88. da se Užice oslobodi. Grad se tad zvao Titova Užice. Grad je imao simboličan značaj. Zato što je tu za vreme Drugog svjetskog rata bila Užička republika. I 88. su komunjare izgubile i potučene Užicu isto onoliko lako koliko su lako potučeni i u Drugom svjetskom ratu. Već par nedelja nakon početka ustanka izgubio se sav taj neki polet i komunisti su uspeli da koliko toliko zadrže kontrolu nad nekim delovima države. A to što su se u međuvremenu i Ustaše ocepile, stvorili onu njihovu zversku novu NDH, pa sa njima i muslimani, a u Srbiji se otprilike preko polovine zemlje napravio jedan front. I u narednim ratnim godinama mi smo polako, ali sigurno
postepeno pomerali liniju tog fronta ka severu, znači zauzimali smo sve više i više teritorija, komunjare su gubile sve više i više, da bi se već negde 1990. komunistička Jugoslavija svela maltene samo na okolinu Beograda i neki manje deo Vojvodine. Tad, otprilike 1990. sam ja sa mojim odredom prebačen u Bosnu. Poslati smo da bismo se združili sa vojskom Republike Srpske, koja je proglašena isto 1988. godine, samo kasnije u toku godine. Od samog početka rata nama su u Srbiju stizale kolone izbjeglica iz Hrvatske i iz Bosne. To sam svakakve priče od njih. Ustaše i muslimani šta su radili, sve isto kao i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. To su izreciva svjetstva. Ali čovjek ne može da shvati težinu i zverstvo tih zločina dok ne vidi svojim očima. Kad sam došao u Bosnu, ja sam takve stvari vidio. Čitava sela, čitave porodice, na najmonstruoznije načine. Ja mator sam čovjeka i dalje nekim noćima ne mogu da spavam. Proganjaju me ti prizori.